Хатас Павловскай хайысхатынан магистральнай газопровод тутуута түмүктэнэн Илин Эҥэргэ аан бастакынан нэһилиэнньэлээх пууҥҥа Нөөрүктэйи нэһилиэгэр күөх төлөн уота умайар үөрүүлээх түгэнэ буолбута 10 сылын туолуутун бүттүүн республика таһымар бэлиэтииргэ дьаһал ылыллыбыта. Онон улуус дьоно-сэргэтэ бу бэлиэ тэрээһини үөрүүлээх быһыыга-майгыга Нөөрүктээйи нэһилиэгэр бэлиэтээтилэр. 2003 сыллаахха ахсынньы икки күнүгэр Хатас Павловскай хайысхатынан магистральнай газопровод тутуута түмүктэнэн, Илин Эҥэргэ аан бастакынан нэһилиэнньэлээх пууҥҥа Павловскайга күөх төлөн уот умайар үөрүүлээх түгэнэ ыытыллыбыта быйыл 10 сылын туолла. Владимир Петрович Ларионовпыт, Филипп Гаврилович Охлопковпыт, онтон да атын биһиги аҕа табаарыстарбыт, биир дойдулаахтарбыт бу боппуруоска күүскэ үлэлэспиттэрэ, туруорсуу бэрээдэгинэн. Хатас Павловскай магистральнай газопровод тутуутун түмүктэниитэ Илин Эҥэр улуустарын нэһилиэнньэлээх пууннарыгар газ ситимин киллэрии киэҥ далааһыннаах бырайыагын олоххо киирии биир тутаах түгэнинэн буолбута. Оччолорго Павловскайга баһылынан үлэлээбит Прокопий Макаров бүттүүн Илин Эҥэр олохтоохторо күөх төлөн уот умайарын үөрэ көрсүбүппүт диэн оччотооҕуну ахтар. Бу өрүс аннынан таһааран газ Илин Эҥэргэ аан бастаан кэлиитин бэргэһэ үөскэ Октябрь ыйга көрсүбүппүт. Онно илин эҥээр биэс баһылыктара бары киирэн көрсүбүппүт. Вячеслав Анатольевич киирэн бэйэтэ онно факел уматан үөрүүлээх быһыыга-майгыга. Онтон ахсынньы ыйга Нөөрүктэн нэһилиэгэр үрдүк ситимнээх газ тиийэн кэлбитэ. Билигин нэһилиэккэ 500-тэн тахса дьиэ газ ситимигэр холбонон олорор. Бэлиэтээн эттэххэ, кэнники сылларга Нөөрүктээйи нэһилиэгэр дьон олохсуйуута итиэннэ тупсаҕай тутуулаах дьиэлэр элбээн, саҥа микрорайоннар үлэҕэ киирэллэр. Бастаан холбонууга 60 эрэ ыал холбоммут буоллаҕына, билигин бу 10 сыл буолан баран биһиги 594 чааһына дьиэ холбонон турар. Ону таһынан буоллаҕына бу чааһына дьиэлэртэн таһынан биһиги социальнай объектарбыт, котельнайдарбыт, ону тэҥэ производственнай тэрилтэлэрбит, тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрэ бары газ утаҕар холбонон олоробут диэн тиэххэ наада. Нэһилиэк олохтоохторо газ ситимэ тардыллыаҕыттан үлэбит биллэ чэпчээтэ диэн санааларын үллэстэллэр. Этэҥҥэ олордохпутуна бу газ диэн олох Киһи доруобуйата, үлэтэ-хамнаһа, оҕолор улаатыылара. Газ кэлэн ынырык үчүгэй, чэпчээтэ, дьэ маннык үчүгэй олоххо олорон олорорбутуттан наһаа үөрэбит, наһаа астынабыт. Бэлиэтээн эттэххэ, Төҥүлү нэһилиэгэр 257 дьиэҕэ газ турбата кэлэн турар. 39 дьиэ олохтоохторо газка холбоннулар. Төҥүлү нэһилиэгэр где-то бүгүҥҥү туругунан отучча дьиэ холбонно. Ону таһынан тумуллар бу исполнительная документация кэккэ биричиинэнэн кытык хойутаан туттарыллан бу хаҥа дьыл где-то уонча ыл хобуну сөп буолара буолар. Оннуттан эһилги сылтан хаҕалаан өлбөх хобуну хаҕаланыыга. Бу күн газ утаҕа Илин Эҥэргэ кэлиитигэр үлэлэспит газ үлэһиттэрин наҕараадалаан үгүс эҕэрдэ тыллар этилиннилэр. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.